Ылтӑнлантӑр пурнӑҫ кунсерен, туйӑм хӗрӳлентӗр ҫулсерен. Сывлӑх сунатпӑр хаклӑ телекуравҫӑсем. Ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑл туса йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсемпе халех паллаштарӑпӑр. Тамара Робертовна Капустина Куславкка районӗнчи Пармас ялӗнче нарӑсӑн вуннӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. Мӗн ачаран ӗҫлеме хӑнӑхнӑ, нихӑҫан та пушӑ ларман. Каникул вӑхӑтӗнче колхозра хӑмла ӳстернӗ ҫӗрте аслисене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшнӑ. Вунӑ класс пӗтерсен Ҫӗнӗ Шупашкара ҫул тытнӑ. Техучилище хыҫҫӑн 1970 ҫулта хим предприятине вырнаҫнӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшнӑ вӑл унта. Ӗҫне кура хисеп тенешкел ӑна нумай-нумай хисеп хучӗпе чысланӑ. Вӑл коммунизмла ӗҫ ударникӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫемьеленсе мӑшӑрӗпе виҫӗ хӗре кун ҫути кӑтартнӑ. Хӗрӗсем те мӑшӑрланнӑ. Пилӗк мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать халӗ Тамара Робертовна. Тивӗҫлӗ канура пулсан та лӑпкӑ пурӑнасшӑн мар. Ҫуллахи вӑхӑтра пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ ӳстерет, чечек лартать, хӗле валли салат хатӗрлет. Мӑнукӗсем валли алсиш-нуски ҫыхать. Канмалли кунсенче эпир тӗп киле пуҫтарӑнатпӑр. Вӑхӑта хаваслӑ ирттеретпӗр, шӳтлетпӗр, калаҫатпӑр, кӑмӑлтан савӑнатпӑр. Анне вара пире тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлать. Савнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая эпир, мӑшӑрӗ, тӑванӗсем чӗререн саламлатпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Юрӑ саламӗ йышӑнма ыйтатпӑр. Паллашрӑмӑр санпа Хӗллехи ҫутӑ каҫ Сывлӑш уҫӑ Ҫамрӑк чунӑм юрлать Юрӑ пӗрчи йӑл кулать Санпа ҫумӑн Турри пачӗ сана Тавтапуҫ шӑпана Эсӗ манӑн Вӑрттӑн хӗсрен куҫна Килӗштертен мана Савнӑ ҫыннӑм Ӑшшӑн юратса Пӗр-пӗрне савма Пурӑнӑҫ ҫулӗпе Юнашар утма Хӑмар куҫусем Илӗртрӗҫ чуна Ҫавӑнпа иккен Лекрӗм тыткӑна. Качча тухрӑм сана, чи юратнӑ ҫынна, ман телейӗм. Урӑххи кирлӗ мар, эс манпа юнашар, ҫут хӗвелӗм. Ӑшшӑн юратса пӗр-пӗрне савма пурӑнӑҫ ҫулӗпе юнашар утма хӑмар куҫусем илӗртрӗҫ чуна ҫавӑнпа иккен лекрӗм тыткӑна. Ӑшшӑн юратса пӗр-пӗрне савма пурӑнӑҫ ҫулӗпе юнашар утма хӑмар куҫусем илӗртрӗҫ чуна ҫавӑнпа иккен лекрӗм тыткӑна. Нарӑс уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ирчкасси ялӗнче пурӑнакан Владимир Александрович Жижайкин хӑйӗн 60 ҫулхи уявне паллӑ тӑвать. Юратнӑ мӑшӑра, аттене сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. 1981 ҫултанпа атте 20 ҫула яхӑн Ҫӗмӗрлери вӑрман хуҫалӑхӗнче водительте тӑрӑшнӑ. 2001 ҫултан ялти хуҫалӑха аталантарать. Вӑл услам ӗҫӗпе тӑрӑшать, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетет. 1983 ҫулта Валентина Сергеевнӑпа мӑшӑрланса икӗ хӗре, Маринӑпа Настьӑна кун ҫути кӑтартнӑ. Марина Шупашкарта, Настя Мускав хулинче тӗпленнӗ. Пирӗн атте питӗ ӗҫчен ҫын. Унӑн хуҫалӑхӗ пысӑк. Хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫлать, вӑй-халне шеллемесӗр тӑрӑшать. Хӑйӗн чун ӑшшине мӑшӑрӗпе ачисене парнелет. Кӑмӑлӗпе уҫӑ, сӗнӳ-канашпа та пурне те пулӑшма пултарать. Ҫӗр ҫинчи чи лайӑх мӑшӑр, атте вӑл. Эсӗ пирӗн тӗрек, яланах хаваслӑ та ырӑ кӑмӑллӑ, чунупа ҫамрӑк пул. Хаклӑ аттемӗр, эсӗ пире ӗҫе юратма, ҫынна хаклама, хисеплеме йывӑр чух вӗрентсе ӳстертӗн. Тавах сана пире тӗрӗс ҫитӗнтернӗшӗн, вӗрентсе кӑларса, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн. Ҫемьере кашни ҫыншӑн эсӗ питӗ ҫывӑх, питӗ хаклӑ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр эс пирӗн. Савӑнатпӑр эс пуртан. Юбилей саламӗ йышӑн пирӗнтен чунтан-вартан. Кун-ҫулу телейлӗ пултӑр, такӑнмасӑр ут та ут. Пуҫӗ ҫийӗн тек йӑл култӑр, сар хӗвел ҫути ҫап-ҫут. Салампа Валентина мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, тӑванӗсем. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑн ҫул курки тытма, Хистесех витер ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка, тӑванӑм, лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫил-ха килме. Ан васка, тӑванӑм, лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫил-ха килме. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсене Патӑрьел районӗнчи Вӗсем нарӑс уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче чыслӑ уяв, ылтӑн туй кунне паллӑ турӗҫ. Ҫак сумлӑ уявпа аттепе аннене, асаттепе асаннене, кукаҫипе кукамая саламласа вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Тӑван килӗшне тытса пыракансем ӑшӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен ҫынсем. Ялта та хисеплӗ. Вӗсем пӗрле тӑватӑ ывӑлпа икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ, пурне те мӑшӑрлантарнӑ. Ачисене тивӗҫлӗ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ вунултӑ мӑнукпа савӑнса, йӑпанса пурӑнаҫҫӗ. Ылтӑн туйпа аттепе анне саламласа малашне те килӗштерсе, ӑнланса, Турӑ панӑ кашни кунпа киленсе пурӑнма сунатпӑр. Хӑйсен ҫулӗсем пур пулсан та ӗҫсӗр лармах пултараймаҫҫӗ. Кайӑк хитре тӗкӗпе, этем ырӑ ӗҫӗпе тесе тӗрӗсех калаҫҫӗ. Пӗр кун сиктермесӗр ӗҫе ҫӳресе ялти хуҫалӑх аталанӑвӗшӗн тӑрӑшнӑ, ачисене пур енчен пулӑшас тенӗ. Кӳршӗсемпе те килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ылтӑн туй шакарӗ кантӑкран, чи телейлӗ савӑк кун паян. Кулӑпа ҫиҫеҫҫӗ сӑн-питсем, ырлӑхпа тулаҫҫӗ чӗресем. Салампа ачисем хӑйсен ҫемйисемпе тӑванӗсем. Ҫак ырӑ самантпа усӑ курса аттепе аннен аслӑ ывӑлне Сергей Петрович Маркова та февралӗн вунпиллӗкмӗшӗнче пулакан ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Ҫӗр ҫинчи пур ырлӑха сунатпӑр. Телейлӗ пул хаклӑ ҫыннӑмӑр. Сирӗн ятпа юрӑ янратӑр эфирта. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсанни мана турпана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура Пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсанни мана турпана пирӗшти. Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсанни мана турпана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хаклӑ ҫыннӑмӑрсене Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑнлӑ районӗнчи Пухтел ялӗнче пурӑнакан Геннадий Васильевичпа Раиса Ивановна Салюкинсене ылтӑн туйпа нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче мӑшӑрланнӑранпа 50 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Салюкинсем Пухтел ялӗнчи колхозра вӑй хунӑ. Геннадий Васильевич трактористра ӗҫлесе 1978 сакӑрӑн пӗрремӗш ҫулсенче соцӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫи пулса медальсене тивӗҫнӗ. Раиса Ивановна хирти бригадӑра вӑй хунӑ. Салюкинсем икӗ ача ҫуратса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ирина хӗрӗпе Леонид ывӑлӗ вӗренсе тухса юратнӑ ӗҫӗсенче тӑрӑшаҫҫӗ. Ылтӑн туй ҫемье пурнӑҫӗнче чи паллӑ та пӗлтерӗшлӗ кун. Ҫак куна кӗтсе илме пултарнӑ ҫынсем чӑнах та телейлӗ. Эпир сире, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Эсир пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче, пире хавхалантарса пынӑшӑн чӗререн тав тӑватпӑр. Эпир сире ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма, телейпе тулли пурнӑҫпа пурӑнма сунатпӑр. Сирӗн ылтӑн аллӑрсем ырӑ ӗҫ тума нихӑҫан та ан чарӑнччӑр. Чӗререн саламласа Ирина хӗрӗпе Сергей кӗрӗвӗ, Леонид ывӑлӗпе Лариса кӗнӗ, Кристинӑпа Олеся мӑнукӗсем, Любовь Терменова тата ҫывӑх та хаклӑ тӑванӗсем. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларсакан Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан эс ан ман. Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, Ӗмӗр икки мар, савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Кӑмӑлтан юратакан, чӗререн хисеплекен ырӑ та ӗҫчен хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, кукамая, асаннене, кине, юлташа, тӑвана. Етӗрне районӗнчи Уйкас Чураш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, ҫак ялтах пурӑнакан Александра Витальевна Васильевӑна 55 ҫулпа саламлатпӑр. Пирӗн анне пӗр ӗҫрен те хӑрамасть. 40 ҫул ялти фермӑра вӑй хурать. Хисеплӗ юбиляр, сывлӑху чӑваш юман пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл пек анлӑ, утас ҫулу такӑр, вӗҫес пӗлӗтӳ уяр пултӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-питӳ ялан савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. 1900 сакӑрӑн виҫҫӗмӗш ҫулта Константин Николаевичпа ҫемье ҫавӑрса пултаруллӑ та ӗҫчен икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Аттепе анне пӗр-пӗрне хисеплесе, хакласа, ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Атте те утӑ уйӑхӗнче 60 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ мӑшӑрӑн хӳттине, ачусемпе мӑнукусен ӑшшине, тӑвансен хисепне туйса пурӑнса телей кайӑкне алӑран ан вӗҫерт. Эпир сана юрататпӑр. Саламласа Марфа Петровна амӑшӗ, Константин Николаевич мӑшӑрӗ, Светланӑпа Надежда хӗрӗсем, Сергей ывӑлӗ, Андрейпа Владимир кӗрӗвӗсем, Ирина кинӗ, мӑнукӗсем, ытти тӑванӗсем. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Юрӑ мана парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен Хут купӑса илсе юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Владимир Петрович Сымов февралӗн вунпӗрмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Упамса ялӗнче учительсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Владимир хӑй каласа панӑ тӑрӑх, ҫар ҫынни пулас шухӑш унӑн сакӑр ҫултах ҫуралнӑ. Турханти вӑтам шкулта вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче электротехника специальноҫне илме вӗренме кӗрет. Ҫар ҫынни пулас ӗмӗт канӑҫ паманран иккӗмӗш курс хыҫҫӑн вӑл хӑйӗн тӑван шӑлӗпе пӗр вӑхӑтра салтак атти тӑхӑнать. Ҫар ретӗнче ҫулталӑк ытла службӑра пулнӑ хыҫҫӑн пулас кадр офицерӗ Рязан хулинчи аслӑ сывлӑшпа десантсен команди училищине кӗнӗ. Хӗрлӗ дипломпа вӗренсе тухнӑскере училищӗре юлма ыйтнӑ. Ҫавӑнтанпа Владимир Петрович хӑйӗн пӗлӗвӗпе вӑйне Тӑван ҫӗршывӑн пулас кадр хӳтӗлевҫисене воспитани парас ӗҫе парать. Курсантсем ӑна хисеплеҫҫӗ. Ӗҫтешӗсем яваплӑхшӑн, професси ӑсталӑхӗшӗн хаклаҫҫӗ. Владимир Петрович юлашки ҫулсенче Ҫӗнтерӳ парадне хутшӑнакан училищӗн расчечӗн ертӳҫи пулса тӑрать. Парадри десантниксен коробки тивӗҫе питӗ лайӑх пурнӑҫлать. Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енче те ҫапӑҫусене пӗрре мар хутшӑннӑ. Наградӑсем те пур. Эпир Владимир Петрович Сымовпа савӑнӑҫлӑ уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Кӑмӑлу таса тӳпе пек уҫӑ, йӑл-куллу ҫурхи сар хӗвел пек ӑшӑ, вӑй-хӑвату иксӗлми ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать. Малашне те ҫакӑн пек пулма сана Турӑ сывлӑх патӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ Ирина, Сергей ывӑлӗ, Алексей шӑллӗ, Наталья мӑшӑрӗпе Клементий, Эдуардпа Анастасия, Мироний Сымовсем, Андрей шӑллӗпе Ирина аппӑшӗ, Елена йӑмӑкӗ ҫемйисемпе Сымовсем, Самделовсем, Чумаровсен, Наумовсен, Федотовсен ҫемйисем, тӑванӗсем, юлташӗсем пур ял-йыш. Муж, дети и внуки поздравляют с юбилеем любимую жену, маму и бабушку Иванову Александру Егоровну. Александра Егоровна родилась 8 февраля 1946 года в деревне Баново Мринско-Посадского района. Закончила медицинское училище по специальности медсестра. Всю свою жизнь она посвятила медицине. Ее медицинский стаж составляет 46 лет, а общий стаж – 53 года. Почти 40 лет Александра Егоровна работала в Новочебоксарском отделении бюро судебно-медицинской экспертизы фельдшером-лаборантом. На работе она всегда пользовалась заслуженным уважением. Александра Егоровна имеет две медали за успехи в трудовой деятельности, значок «Отличник Красного Креста» и множество грамот Министерства здравоохранения Чувашской Республики, а также является ветераном труда. Александра Егоровна со своим мужем Ульяном Геннадьевичем вырастили и воспитали троих детей. Все дети получили высшее образование. У всех свои семьи. Они твердо стоят на ногах и воспитывают своих детей. У Александры Егоровны семеро внуков. Александра Егоровна с Ульяном Геннадьевичем построили в деревне Мошкасы Чебоксарского района дом и с 2004 года проживают в нем. Ведут хозяйство, занимаются огородом, выращивают цыплят, утят. Дорогая жена, мама, замечательная бабушка. Сегодня мы все поздравляем тебя с юбилеем и хотим пожелать тебе здоровья, великолепного самочувствия и прекрасного настроения. Ты наш дорогой и замечательный человек, который всем нам дарит свое душевное тепло, свою добрую улыбку. Оставайся такой же чудесной женой, изумительной бабушкой и понимающей мамой. Пусть каждый день для тебя будет удачным и радостным. Пусть каждый год тебе прибавляет здоровья и сил. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑна ҫилеме. Ҫын пек пулӑр тетӗн йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, мар анне ҫума, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Римма Геннадьевна Михатайкина 1951 ҫулхи нарӑсӑн вунтӑваттӑмӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи пӗрремӗш Липовка ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫемьере вӗсем ҫиччӗн ӳснӗ. Шкул хыҫҫӑн вунтӑватӑ ҫулхи хӗр Шупашкарти медицина училищине вӗренме кӗнӗ. 17 ҫулта тӑван района больницӑна ӗҫлеме таврӑннӑ. Вунӑ ҫул хирурги, тепӗр вунӑ ҫул ача-пӑча, 21 ҫул реанимаци уйрӑмӗсенче ӗҫленӗ. 41 ҫул сывлӑха сыхлас ӗҫре ырми-канми вӑй хунӑ. 59 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. 1977 ҫулта Геннадий Михайловичпа мӑшӑрланса виҫӗ ачана кун ҫути кӑтартнӑ. Михаил Юрий ывӑлӗсем Алина хӗрӗ Шалти ӗҫсен министерствин тытӑмӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Михаил ҫак вӑхӑтра Дагестан Республикинче командировкӑра. Амӑшӗ патне хӗрӳллӗ салам вӗҫтерет. Алина Санкт-Петербург хулинче тӑрӑшать. Юрий Ҫурҫӗр Кавказра хӗсметре пулнӑ. Аттепе анне 34 ҫул килӗштерсе пурӑнчӗҫ. Шел, 2011 ҫулта атте пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Халӗ анне Утаркасси ялӗнче пурӑнать. Ӗҫсӗр пӗр минут та лармасть. Виҫӗ мӑнукӗпе, вунулттӑри Марийӑпа, ҫичӗ ҫулхи Кирилпа, тӑваттӑри Юлянӑпа савӑнать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, санӑн ырӑ кӑмӑлу чун-чӗрене ӑшӑтса лӑпкӑлӑх кӳртет, йывӑр туйӑмсене сирсе ярать. Малашнехи кун-ҫул аннене ыррине те, лайӑххине ҫеҫ пилетӗр. Эсӗ чӗртнӗ кил вучахӗ иксӗлми ялкӑшса тӑтӑр. Салампа ачисем, Еленӑпа Екатерина кинӗсем, Андрей кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем, Ильдеркинсем, Ярадайкинсем, Герасимовсем, хӑти-тӑхлачисем, Ивановсен, Козловсен, Илюшкинсен, Петровсен, Сидоровсен, Фроловсен, Федотовсен, Дядькинсен ҫемйисем, Галина Малова. Пурӑнаҫ, пурӑнаҫ, ӑҫта эс чулпан? Пурӑнаҫ, пурӑнаҫ, ӑҫта эс васкан? Ах, пурӑнаҫӑм ут-ха эсӗ ерипен, Ах, пурӑнаҫӑм васка эсӗ майпелен. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван, Пурӑнатпӑр пӗрре юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан, Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Манӑн паян пурӑнас килет, юратас килет. Пурнӑҫӑмпа манӑн пурӑнас килет, Пурнӑҫӑма манӑн халь тасас килет. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван, Пурӑнатпӑр пӗрре юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан, Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар, утса тухма ҫӑмӑл мар. Лайӑх пурнӑҫ ыран мар, паян пурӑнса юлар. Лайӑх пурнӑҫа кӗтсе унтан тӑрса юлар мар. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван. Пурӑнатпӑр пӗрре юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан. Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван. Пурӑнатпӑр пӗрре юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан. Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Нарӑс уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Элӗк районӗнчи Шураҫ ялӗнче пурӑнакан Григорьевсен ҫемйинче уяв ылтӑн туй. Демьян Марковичпа Эльвира Леонидовна паян та ҫамрӑк та туслӑ мӑшӑр. Аттепе анне пилӗк ача, тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Пурне те вӗрентсе кӑларнӑ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ, пурте ҫемьеллӗ. Вунӑ мӑнук ҫитӗнет. Каникулсенче ача-пӑча сассипе тулса ларать Григорьевсен кил-ҫурчӗ. Аттепе анне ачисене кӑна мар, мӑнукӗсене те туслӑ пурӑнма, ваттисене пулӑшма вӗрентсе пыраҫҫӗ. 50 ҫул пӗрле юнашар пурӑнса хурипе шурине сахал мар курма тӳр килнӗ вӗсен. Тавах йывӑрлӑхра пускилсем пӑрахмарӗҫ, ял-йыш тӑвансем пулӑшрӗҫ. Нумай вӑй хучӗҫ вӗсем, хуҫӑлмарӗҫ, алӑ усса макӑрса лармарӗҫ. Чуна хытарса, куҫҫуле пытарса малалла ҫирӗппӗн талпӑнчӗҫ. Демьян Маркович Тавӑт колхозӗнче 40 ҫул ытла выльӑх тухтӑрӗ пулса ӗҫленӗ. Эльвира Леонидовна вара шкул столовӑйӗнче тӑрӑшнӑ, суту-илӳре нумай вӑй хунӑ. Ӗҫре пысӑк ҫыннисемшӗн вӗсене чылай хисеп грамоти парса тав тунӑ. Халӗ вӗсем тивӗҫлӗ канура. Ял-йышра Григорьевсем хисепре. Авӑн уйӑхӗнче аннен Эльвира Леонидовнӑн юбилей иртрӗ. 70 ҫул тутарчӗ пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр. Самантпа усӑ курса эпир ӑна саламласа хӑварасшӑн. Ылтӑн туйпа саламлатпӑр сире. Килӗшӳллӗн тапайтӑр ялан ӳкчӗре. Пурнӑҫра юрату вӑй парса тӑрсан ватлӑхтартӑр сиртен аякран аякка. Саламлаканӗсем юратнӑ ачисемпе мӑнукӗсем, кинӗ, кӗрӗвӗсем, тӑванӗсем, пускилсем, кумӑшсем, тӑхлачӑшсем, тус-тӑванӗсем. Ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрне телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрне телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем. Пирӗн атте-анне сумлисем. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче. Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче. Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй. Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле. Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй. Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле. Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Юратнӑ аннене, кукамая, хунямана Нарспи Николаевна Уляндинӑна чун-чӗререн 70 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Патӑрьел районӗнчи Тикеш ялӗнче 1951 ҫулхи февралӗн тӑххӑрмӗшӗнче Нарспи ятлӑ хӗрача ҫуралнӑ. Ҫемьере вӗсем аппӑшӗпе иккӗн ӳснӗ. 1967 ҫулта Шупашкар хулине ҫул тытнӑ. Фабрикӑпа завод училищине пӗтерсен пир-авӑр комбинатне ӗҫе кӗрсе 35 ҫул ӗҫленӗ. Качча тухса виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ ӑна тӑватӑ мӑнук савӑнтарать. Пушӑ вӑхӑтра анне тӗрлеме, ҫыхма юратать. Мӑнукӗсене тутлӑ кукӑльпе сӑйлать. Чӑваш спектаклӗсемпе концерчӗсене кӑмӑлласах ҫӳрет. 70 сӑваплӑ юбилей. Ҫурӑм хыҫӗнче иртнӗ ҫулсем сахал мар. Анчах та ҫакна асра тыт. Сан малашлӑху ҫутӑ та таса пултӑр. Сана хаклӑ ҫыннӑмӑр, сывлӑхпа ырлӑх сунатпӑр. Кашни кун ҫутӑ та савӑнӑҫлӑ пултӑр. Ҫывӑх ҫынсен тата тӑван-хурӑнташ ӑшши, юратӑвӗ тулли пултӑр. Ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем савӑнаҫҫӗ. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, Эс мана ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Ҫупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Нарӑс уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче Петр Павловичпа Людмила Дмитриевна Думилинсем ҫемье чӑмӑртанӑранпа 50 ҫул ҫитрӗ. Пурнӑҫ пурӑнасси уйӑрлӑ каҫасси мар. Хурине те, шуррине те куртӑмӑр, ыррине те, нушине те тӳсрӗмӗр теҫҫӗ аттепе анне. Атте нумай ҫул Ленин ҫулӗ колхозра бригадирта вӑй хунӑ. Чернобыльти авари ишӗлчӗкӗсене пӗтерме хутшӑннӑ. Орден-медальсем те нумай унӑн. Вӑл Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Анне вара ӗмӗрӗпе колхозра тӑрӑшнӑ. Иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ. Думилинсем Патӑрьел районӗнче Тӑрӑн ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ывӑлпа хӗр ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Халӗ вӗсен пилӗк мӑнук тата пӗр кӗҫӗн мӑнук. Эпир аттепе аннене ылтӑн туйпа чӗререн саламлатпӑр. Вӗсене юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр вӗсене. Саламлаканӗсем ачисем хӑйсен ҫемйисемпе, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Ах, савниҫӗм ҫӗмӗрт куҫӑм, Ҫӗмӗрт шурӑ ҫеҫкерен. Куҫ хӗссе вылять ав шуҫӑм, Ӑраскал пилет пире. Ах, савниҫӗм ӑшӑ куҫӑм, Ӑшӑ ҫамрӑк чунӑмра. Ҫаврӑнсах-ҫке кайрӗ пуҫӑм, Ҫавра ҫил пек ытамра. Юрла, савниҫӗм, юрруна, Илем вӑл кӳтӗр таврана, Ҫӗклетӗр манӑн кӑмӑла. Утар пӗрле халь малалла, Юрла, савниҫӗм, юрруна. Илем вӑл кӳтӗр таврана, Ҫӗклетӗр манӑн кӑмӑла. Утар пӗрле халь малалла. Ах, савниҫӗм ыра куҫӑм, Ырӑ пиллӗх пур санра. Чун-чӗрӳ таса та уҫӑ, Ҫутӑ хӗм вылять чунра. Ах, савниҫӗм ҫӑлтӑр куҫӑм, Ылтӑн уйӑх куҫ харши. Чӗреме пӗр саншӑн уҫать, Ӑраскалӑм эсех-ши? Юрла, савниҫӗм, юрруна, Илем вӑл кӳтӗр таврана, Ҫӗклетӗр манӑн кӑмӑла. Утар пӗрле халь малалла, Юрла, савниҫӗм, юрруна. Илем вӑл кӳтӗр таврана, Ҫӗклетӗр манӑн кӑмӑла. Утар пӗрле халь малалла. Юрла, савниҫӗм, юрруна, Илем вӑл кӳтӗр таврана, Ҫӗклетӗр манӑн кӑмӑла. Утар пӗрле халь малалла, Юрла, савниҫӗм, юрруна. Илем вӑл кӳтӗр таврана, Ҫӗклетӗр манӑн кӑмӑла. Утар пӗрле халь малалла. Сирӗн кӑларӑм урлӑ Етӗрне районӗнчи Килтӗш ялӗнче пурӑнакан юратнӑ та хаклӑ аттепе аннене, хисеплӗ кукаҫипе кукамине Александр Прокопьевичпа Нина Мироновна Ефремовсене нарӑс уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче пӗр ҫемье ҫаврӑннӑранпа 50 ҫул ҫитнӗ ятпа саламласшӑн. Пӗтӗм йывӑрлӑха юратупа шанчӑклӑх витӗр кӑларса утрӗҫ аттепе анне пурнӑҫ ҫулӗпе. Вӗсем виҫӗ хӗре кун ҫути парнелерӗҫ. Тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе, вӗренсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Ачисем халӗ тӑван килтен тухса кайнӑ ӗнтӗ, хӑйсем те ҫемьеллӗ. Аттепе анне иккӗшӗ те тӑван ял колхозӗнче ырми-канми тӑрӑшса ӗҫленӗ. Анне фермӑра ӗнесем сунӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Атте хуҫалӑхра газооператорта тата операторта яваплӑ ӗҫре тӑрӑшрӗ. Халӗ иккӗшӗ те тивӗҫлӗ канура. Аттепе аннене лайӑх ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеранӗ ятсем пачӗҫ. Тивӗҫлӗ канура пулсан та ӗҫсӗр лармаҫҫӗ пирӗн юратнӑ аттепе анне. Кил картишӗнче яланах хӑйсене йӑпанмалӑх ӗҫ тупаҫҫӗ, чӑх-чӗп тытаҫҫӗ, пахчара тӑрмашаҫҫӗ, тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Эпир, ачисем, аттепе аннене мӗн май килнӗ таран килсе ҫӳресе пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, сире ылтӑн туйпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Сирӗн чунри юрату, шанчӑклӑх, хаклав нихӑҫантан сӳнтӗр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур лайӑххине сунатпӑр. Пире тӗр ҫул ҫине тӑратса пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн тупма пулӑшнӑшӑн тавах сире. Ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Сисмесӗр, туймасӑр кӳрентернӗшӗн каҫару ыйтатпӑр. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗ, кӗрӗвӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗсем, хӑти тӑхлачисем. Пире никам та пуйӑрайне, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларам, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул сӑнмалла, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул сӑнмалла, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫулсанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫулсанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Хватера души! Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Иртнӗ тунтикун нарӑсӑн саккӑрмӗшӗнче хӑйӗн 75 ҫулхи юбилейне Тутарстан Республикинчи Аксу районӗнчи Беловкӑра пурӑнакан Геннадий Николаевич Селиванов паллӑ турӗ. Геннадий Николаевич ҫак ялти пуҫламӑш шкул вӗрентекенӗпе милици ӗҫченӗн ҫемйинче ҫуралнӑ. Кивӗ Тимушкел вӑтам шкулӗнчен, Чистайри техникумпа Хусанти патшалӑх ял хуҫалӑх институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Ӗҫ биографине тӑван ял хуҫалӑхӗнчен пуҫланнӑ. Механикра, парткомра, агрономра, тӗп агрономра вӑй хунӑ. Кӳршӗллӗ Сульча колхоза ертсе пынӑ. Хуть те мӗнле тивӗҫе те пысӑк яваплӑхпа, тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑ. Тӑван тӑрӑх чечеклентӗр, аталантӑр, ҫыннисем тулӑхлӑ пурӑнччӑр тесе тӑрӑшакан чӑваш хастарӗн наградисен ҫӳпҫинче ТАССР Ял хуҫалӑх министерствин Хисеп хучӗпе тав ҫырӑвӗ, РСФСР халӑх ҫутӗҫӗн отличникӗ кӑкӑрпалли тата ыттисем. Килте Геннадий Николаевичӑн ҫирӗп тыл. Мӑшӑрӗпе ялти ФАПра 40 ҫул ытла фельдшерта тӑрӑшнӑ Валентина Степановнӑпа 49 ҫул алла-аллӑн утаҫҫӗ вӗсем. Пур пуҫарулра та пӗрле мӑшӑр. Ҫулла юнашар тӑрса утӑ ҫулма, кӑмпана, ҫырлана кайма кӑмӑллаҫҫӗ, вӗлле хурчӗсем тытаҫҫӗ, кил хуҫалӑхӗпе сад пахчинче йӑпанаҫҫӗ. Селивановсем виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑла, Еленӑна, Иринӑна, Алексея тата Мария ҫуратса ӳстернӗ. Кашнинех аслӑ пӗлӳ парнӑ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Паян вунӑ мӑнукне ытараймаҫҫӗ. Хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсен, ывӑлӗпе кинӗн ӑнӑҫӑвӗсемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ, май килнӗ таран пулӑшаҫҫӗ. Геннадий Селиванов паян Беловкӑпа кӳршӗллӗ Алексеевка, Федоровка, Сергеевка поселокӗнчи ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗсен, тыл ӗҫченӗсен, вӑрҫӑ ачисен канашӗн председателӗ. Ҫак чыслӑ, сумлӑ ӗҫе хӑйне шанса панипе мӑнаҫланать вӑл. Ентешӗсене тата тӑван ял тӑрӑхне ырӑ сунать. Юратнӑ мӑшӑрӗ, ачисем, кӗрӗвӗсемпе кинӗ, вунӑ мӑнукӗ, тӑванӗсем кӳршӗ-арши ӑшшӑн саламласа илемлӗ юрӑ парнелеҫҫӗ. Атте тесен лашра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Атте тӗнче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Атте тӗнче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Атте тӗнче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эссе сӳнтермен ҫунчӑк ҫуртӗнче. Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ. Утассинче атте саркунлӑ ҫут тӗнче. Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче атте саркунлӑ ҫут тӗнче. Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне. Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Февралӗн вуниккӗмӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Тукай ялӗнче пурӑнакан Афанасьев Роман Григорьевичӑн сумлӑ уяв. Ҫак кун ӑна 80 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлама, ҫума ларса чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсене калама унӑн пысӑк ҫемйи тӑван киле пуҫтарӑнать. Мӗн ачаран пирӗн атте ҫӗр ҫинче ӗҫлесе ӳснӗ. Ашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче вилнӗ пирки ҫамрӑкранах килти хуҫалӑха тытса пыма тивнӗ. Механизаторсен шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн 1964 ҫулта Заря колхозра тракторпа ӗҫлеме пуҫлать. Колхоза аталантарса, ҫамрӑксене хӑй юратнӑ ӗҫе хӑнӑхтарса хӗр ҫул ытла тӑван хуҫалӑхра вӑй хурать. Ҫак вӑхӑт хушшинче вунтӑватӑ хут Каҫал енӗн чи лайӑх механизаторӗ ятне илме тивӗҫ пулнӑ. Пӗрре кӑна мар Чӑваш Ен тата Раҫҫей Федерацийӗн сухаҫисен ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Виҫӗ орден, вӑл шутра Ленин орденне те илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Ӗҫре ҫитӗнӗвӗсене кура патшалӑх пирӗн аттене Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ механизаторӗ ятне парса чысланӑ. Паянхи кун атте Каҫал енӗн тивӗҫлӗ гражданинӗ. Кирек мӗнле ӗҫе те пӗлсе, пысӑк пахалӑхпа тума тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та пулӗ ӑна ял-йыш хисеплет. Пирӗншӗн вара ачисемпе мӑнукӗсемшӗн яланах тӗслӗх пулса тӑрать. Паянхи кунччен те мӗн вӑй ҫитнӗ таран килти хуҫалӑхра кӑна мар, кӳршӗ-аршӑсене те, ял ҫыннисене те пулӑшма тӑрӑшать. Эпир ӑна унӑн юратнӑ мӑшӑрӗ, ачисемпе вӗсен мӑшӑрӗсем, мӑнукӗсем тата тӑванӗсем савӑнса татах та нумай ҫул пурӑнма сывлӑх сунатпӑр. Хӗвелӗ те телейлӗ, илемлӗ те пархатарлӑ кунсем сӗнетпӗр. Илемлӗ юрӑ пиртен парне пултӑр. Калӑр-ха, тӑвансем, мӗн-ши вӑл чи хакли? Ылтӑнпа кӗмӗлсем е тата урӑххи? Турӑ телей пани, ҫынна ҫын туни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Турӑ телей пани, ҫынна ҫын туни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Калӑр-ха, ял-йышсем, уй-хирти ӗҫченсем, мӗн-ши вӑл чи асли, пурнӑҫра чи кирли? Ҫак сӑмах тавӑлтан ваттисем калани, ҫӑкӑрпа кӑвартан асли ҫук пуль тени. Ҫак сӑмах тавӑлтан ваттисем калани, ҫӑкӑрпа кӑвартан асли ҫук пуль тени. Калӑр-ха, юлташсем, туссемпе тантӑшсем, мӗн-ши чӗре юрри, пурнӑҫра чири, ҫумра мӑшӑр пурри, пӗр-пӗрне ӑнланни, пурнӑҫра чири, юратса пурӑнни, ҫумра мӑшӑр пурри, пӗр-пӗрне ӑнланни, пурнӑҫра чири, юратса пурӑнни. Калӑр-ха, тӑвансем, мӗн-ши вӑл чи хакли, ылтӑнпа кӗмӗлсем е тата урӑххи, Турӑ телей ҫынна ҫывӑр сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Турӑ телей пани, ҫынна ҫывӑр сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма йӗркелесе пыракансем тата ӑна хапӑл туса йышӑнакансем. Эпир сирӗн кӑларӑма савӑнӑҫлӑ та телейлӗ сӑлтавпа ҫитрӗмӗр. Ҫак кунсенче нарӑс уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Анаткас ялӗнче пурӑнакан пирӗн хаклӑ та юратнӑ анне, кукамай асанне, ватӑ кукамай асанне Галина Васильевна Ромашкина 71 ҫул тутарчӗ. Юратнӑ та ырӑ ҫыннӑмӑр. Сана ытамсерен ырлӑх сунатпӑр. Сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек иксӗлми пултӑр. Телейӳ тӑкӑнса тӑтӑр, чуну ҫамрӑк пултӑр. Пирӗн аттепе анне икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстерсе, вӗрентсе кӑларса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Икӗ кӗрӳпе, икӗ кинпе, вунтӑватӑ мӑнукпа, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Пурнӑҫ парнеленӗ ҫыннӑмӑра ҫуралнӑ кунпа саламласа ырӑ сунатпӑр. Турӑ парнеленӗ кашни кунпа киленсе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Кашни куна ырӑ кӑмӑлпа, таса шухӑшсемпе пуҫлама сӗнетпӗр. Пирӗн юрату, ӑшӑлӑх сана мала пурӑнмашкӑн вӑй-хал хуштӑр. Кашни ҫӗнӗ кун ҫутӑ телей парнелетӗр, чун-чӗре хавхаланса юрлатӑр. Эпир сана юрататпӑр. Эс пурришӗн савӑнатпӑр. Хӑвӑн сар хӗвел пек ырӑ кӑмӑлпа пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑн. Ир тӑрсан ырлӑх, каҫ выртсан канлӗх пултӑр. Ӑшӑ салампа ачисем, мӑнукӗсем, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, тӑван йӑмӑкӗсем Тамарӑпа Рита, юлташӗсем, тӑванӗсем. Тӑван яла ман чун туртать чӑнах, курас килет тӑвансене. Кил умӗнче калатӑп ӑш сӑмах, тавах сире атте-анне ҫыххапа чӑманне тутрине. Хӑна пӑхса ларар кӗрекене, тӑсса пиччеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар капилӗш юррине. Эпир пӗр йӑх, ай пирӗн пӗр тымар, уяв кӗрекене килсем. Атте-аннен пехилӗ асӑмрах, пӗрле пуласчӗ тӑвансем. Ҫыххапа чӑманне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑсса пиччеҫӗм атте купӑсне, саса юрлар та килӗшӗ юррине. Ҫыххапа чӑманне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑсса пиччеҫӗм атте купӑсне, саса юрлар та килӗш юррине. Тус-тӑванпа ай чыслӑн пурӑнар, ниме тусассӑн чӗнӗ кӑна. Кашнийӗн пултӑр ҫӑкӑр та кӑвар, тавах тӑванӑм савмана. Ҫыххапа ҫӑманне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑсса пиччеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар килӗш юррине. Ҫыххапа ҫӑманне тутрине, хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑсса пиччеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар килӗш юррине. Тӑсса пиччеҫӗм атте купӑсне, савса юрлар килӗш юррине. Юратнӑ аннене, асаннене кукамая Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чемен ялӗнче пурӑнакан Римма Александровна Фроловӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн шӑранса тухакан ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. 1941 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ҫӗр ҫине килнӗ пирӗн анне. Ачалӑхӗ те, ҫамрӑклӑхӗ те вӑрҫӑ ҫулӗсемпе хыҫҫӑнхи вӑхӑта ҫакланнӑ. Апла пулсан та пуҫне усман вӑл. Шкул саккинченех хӑйӗн пурнӑҫне шут ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Малтан шкул буфетӗнче, каярахпа колхозра бухгалтер-кассир пулса тӑрӑшнӑ. 1960 ҫулта ялти ҫамрӑкпа Владимир Петрович Фроловпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те, атте ачисем ӳссе ҫемьеленнине, мӑнукӗсем ҫутнине кураймарӗ. 54 ҫултах ҫӗре кӗчӗ. Халӗ пирӗн анне ялта кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Унӑн тӑхӑр мӑнук, вунӑ кӗҫӗн мӑнук. Анне пурин сывлӑхӗпе те интересленет, ҫитӗнӗвӗсемшӗн савӑнать, вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Тайма пуҫ сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху ҫирӗп, пурнӑҫу тулӑх, ватлӑху лӑпкӑ та канлӗ пултӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе, тӑванусемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Юбилей телей ҫеҫ илсе килтӗр, хурлӑх ирттӗр айккинчен, ырлӑх-сывлӑх Турӑ парнелетӗр. Эпир хисеплетпӗр чӗререн. Саламласа ывӑлӗсемпе хӗрӗсем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Астӑватӑн-и, анне, сӑпкара сиктернине? Иртнӗ ыйхӑсӑр ҫӗрсем, йӗнӗ эп ӗсӗклесе. Ун чух эсӗ ҫывӑрман, Шуҫӑмччен эс куҫ хупман, Чун канӑҫне эс курман, Ман ҫумран эс пӑрӑнман. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, Ытарайми манӑн анне, хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ах, иртеҫҫӗ кунӗсем, Ах, вӗҫеҫҫӗ ҫулӗсем. Ачалӑхӑм ман иртет, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитет. Тухса кайрӑм инҫете, Кураймастпӑр пӗр-пӗрне. Пурпӗрех сана, анне, Манаймастпӑр ӗмӗрне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, Ытарайми манӑн анне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ватӑлатӑн-ҫке анне, утса пурнӑҫ ҫулӗпе. Шавшӑлатӑн куҫҫульне, шурӑ тутӑр вӗҫӗпе. Пире эсӗ юратан, пире эсӗ каҫаран, пире эсӗ кунсерен кил умне тухса кӗтен. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Эпир хамӑрӑн чи ҫывӑх ҫынсене, хаклӑ аттепе аннене, чунтан юратнӑ шӑллӑма, пиччене, ӑш-пилӗ те ырӑ кӑмӑллӑ кине, Геннадий Никоновичпа Валентина Парфеньевна Афанасьевсене чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе ҫуралнӑ кунӗсемпе саламлатпӑр. Атте нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче, анне вунтӑваттӑмӗшӗнче Муркаш районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑнтах ҫемье ҫавӑрса, хӗрӗхе ҫул килӗштерсе пӗр-пӗрне юратса, пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх пулса пурӑнаҫҫӗ. Атте нумай ҫул ударник хуҫалӑхӑн ертӳҫин ҫумӗ пулса ӗҫлет. Хӑйне шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлипе, чунне парса пурнӑҫласа пырать. Ҫавӑнпа ӑна нумай хисеп хучӗпе чысларӗҫ. Вӑл ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Анне Валентина Парфеньевна 30 ҫул ытла ялти вулавӑшра тимлет. Аннене ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен, ялах пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн ял-йыш хисеплет. Аттепе анне иккӗшӗ те юрлама, ташлама юратаҫҫӗ. Атте ялти фольклор ушкӑнӗнче юрлать. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Вӗсем пире, виҫ ачине, юратса ӳстерсе, аслӑ пӗлӳ парса анлӑ ҫул ҫине тӑратрӗҫ. Пирӗнпе юнашар пулнӑшӑн, пурнӑҫра яланах пулӑшса пынӑшӑн, ӑс парса ыррине ҫеҫ вӗрентнӗшӗн, пире тӑван киле ӑшшӑн кӗтсе илнӗшӗн чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Эпир сире вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, телей сунатпӑр. Эсир пуртан ялан тӑван килте ӑшӑ. Тавах сире пуриншӗн те чунтан. Саламлаканӗсем Алена, Лариса, Елена хӗрӗсем ҫемйисемпе, Юлия, Галина аппӑшӗсем, Зоя йӑмӑкӗ ҫемйисемпе. Актине еп тӗл пултӑм сана, Ҫӑлтӑр евӗр ҫутатрӑм чуна, Ҫунатланчӗ туйӑм чӗрере, Пурӑнатӑп асам тӗлӗкре. Ҫунатланчӗ туйӑм чӗрере, Пурӑнатӑп асам тӗлӗкре. Кун килет васкаса, кун каять, Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, Парнелер-ха илем тӗнчене. Кун килет васкаса, кун каять, Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, Парнелер-ха илем тӗнчене. Шухӑшпа та чунпа ӗмӗтпе Эп ҫунатӑп эс чӗртнӗ хӗмпе Эс кӳрен ман пурнӑҫ илемне Санпала пуласчӗ ӗмӗрне Эс кӳрен ман пурнӑҫ илемне Санпала пуласчӗ ӗмӗрне Кун килет васкаса кун каять Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне Парнелер-ха илем тӗнчене Кун килет васкаса кун каять Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне Парнелер-ха илем тӗнчене Юратар пӗр-пӗрне шанса пурнар. Кун килет васкаса, кун каять, шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, парнелер-ха илем тӗнчене. Кун килет васкаса, кун каять, шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, парнелер-ха илем тӗнчене. Галина Георгиевна Яковлева хӗр чухнехи хушамачӗ Павлова Тӑвай районӗнчи Сӑхӑтпуҫ ялӗнче 1959 ҫулхи нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ. Ҫак ялти вӑтам шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкара ҫул тытнӑ. Унта парикмахер профессине алла илнӗ. 1978 ҫулта пӗр ял каччипе Яковлев Александр Анатольевичпа ҫемье ҫаврӑннӑ хыҫҫӑн Иркутск хулине ҫул тытаҫҫӗ. 1979 ҫулта вӗсен Люба ятлӑ хӗрӗ ҫуралать. 1980 ҫулта Яковлевсем Чӗмпӗр хулине таврӑнаҫҫӗ. Галина Георгиевна кунта нумай ҫул парикмахерски заведующи пулса ӗҫлет. 1992 ҫулта Ҫӗнӗ хулара Палнай ушкӑна йӗркелесе яракансенчен пӗри ушкӑнӑн тӗп шӑнӑрӗ Галина Георгиевна Яковлева. Эпир Палнай ушкӑн юрӑҫисем хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра хамӑр репертуарти юратнӑ юррипе Ан васка-ха тӑван юрӑпа саламласшӑн. Кӗвви Валентина Сымован Сӑвви Тутар Республикинчи Пӑва районӗнчи Элшел ялӗнче пурӑнакан Николай Трофимович Зиминӑн. Палнай ушкӑн ҫак кӑларӑм урлӑ Николай Трофимович Зимина пысӑк тав тӑвать. Ватлӑхра ҫирӗп сывлӑх, канлӗх, ӑнӑҫу сунать. Галина Георгиевна Яковлевна ҫавӑн пекех Роман мӑнукӗ, Люба хӗрӗпе Леня кӗрӗвӗ тата савнӑ мӑшӑрӗ Александр Анатольевич пысӑк салам яраҫҫӗ. Галина Георгиевна хунямӑшӗ Зоя Михайловна Яковлева нарӑсӑн вунвиҫҫӗмӗшӗнче 91 ҫул тутарчӗ. Ӑна та ӑшшӑн саламласа вӑрӑм кун-ҫул ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Куславкка районӗнчи Ырашпулӑх ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ, халӗ Энтри пасарӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑр. Йӑмӑк, аппа, анне, хуняма, тӑхлач. Ильина Галина Михайловна 60 ҫулхи сумлӑ юбилейне нарӑс уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче паллӑ турӗ. Вӑл тӗлӗнмелле пултаруллӑ ҫын. Шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ҫӗвӗҫ профессине алла илет, совхозра вӑй хурать. Кайран вунсакӑр ҫул мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Энтри пасарӗ ялӗнчи кафере повар пулса ӗҫлет. Мӗн кӑна пӗҫерсе савӑнтармасть пулӗ пире анне. 1983 ҫулта Ильин Николай Михайловичпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те 2006 ҫулта аслӑ ывӑлӗ Алексей вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Тепӗр ывӑлӗ Дмитрий ҫемьеллӗ. Анне пулсан ылтӑн та, кӗмӗл те кирлӗ мар пире. Вӑл ҫӗр ҫинчи чи пысӑк пуянлӑх. Санӑн хӗвелӗ чӗрӳнте чун ӑшши нихӑҫантан сӳнтӗр. Кӑмӑлу тулӑх кӗр пек ырӑпа пуянланса пытӑр. Чунра килӗшӳпе юрату хуҫаланччӑр. Тӗнчери чи ӑшӑ сӑмахсем сан валли пулччӑр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗреке юратакан тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Кашни кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Санӑн ҫутӑ сӑн-питрен йӑл кулӑ нихӑҫан та ан кайтӑр. Нумаях пулмасть аттен те ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Ӑна та саламлатпӑр. Тавах сире, атте-анне пуриншӗн те. Эсир пурришӗн эпир мухтанатпӑр. Инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Эсир ҫӳрекен ҫул яланах такӑр та тӳрӗ пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, кинӗ, хӑти-тӑхлачӗсем, Архиповсен, Егоровсен, Терентьевсен, Антиповсен, Ильинсен ҫемйисем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлетен кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах кайӑк-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах кайӑк-ҫке сӑн-пите. Ялан. тухтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫилӗ вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун. Сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Тутарстан Республикинчи Ҫарӑмсан районӗнчи Лагерка ялӗнче пурӑнакан аннене, мӑшӑра, кукамая Ольга Николаевна Назаровӑна ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1900 46 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Ҫемьере виҫӗ пӗртӑван ӳснӗ. Мӗн ачаран ӗҫлеме пуҫланӑ. Вунтӑватӑ ҫултах пӑру ферминче тӑрӑшнӑ, тӗрӗ тӗрлеме, ал ӗҫ тума та ӗлкӗрнӗ. Нумай ҫул ӗне ферминче, каярах шкулта ӗҫленӗ. 1965 ҫулта Михаил Фомич Назаровпа паллашса ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Атте пирӗн питӗ маттур вӑйҫӑ пулнӑ. Сана качча тухма манӑн алшӑллисем те хатӗр мар тенӗ анне. Атте вара аннене манӑн хамӑн та алшӑллисем хатӗр тенӗ. Аттепе анне 55 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Тӑватӑ хӗр ӳстернӗ вӗсем. Шел пулин те пӗр хӗрӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ку чӑтма ҫук пысӑк ҫухату аттепе аннене тарӑн суранлатрӗ. Вӗсем ӗҫпе лӑпланма тӑрӑшрӗҫ. Нумай выльӑх-чӗрлӗх усраса, утӑ пуҫтарса малалла пурӑнма вӑй-хал тупрӗҫ. Аттепе анне пире ура ҫине тӑратас тесе питӗ тӑрӑшрӗҫ, ырми-канми ӗҫлерӗҫ. Вера, Надежда, Любовь хӗрӗсене пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Аннеҫӗм, эпир сана сумлӑ уявпа чӗререн саламлатпӑр. Сана чылай вӑхӑт курса калаҫмасан хӗвел те ӑшӑ мар. Кӑмӑлу санӑн чӑнах та ылтӑн. Эсӗ аҫусене тӳрӗ чунлӑ, тӗрӗслӗхе юратакан ҫын пулма вӗрентрӗн. Тайма пуҫ сана. Аттеҫӗм, кала купӑсна. Купӑс сассине илтсессӗн чун-чӗре чӑтса тӑрайми юрламасӑр, ташламасӑр. Саламлаканӗсем Михаил мӑшӑрӗ, хӗрӗсем Вера, Надежда, Любовь, кӗрӗвӗсем Олег, Андрей, Григорий, Дима, мӑнукӗсем Ирина, Артем, Милана. Ытарми хут купӑс сасси, хӗрӗсем юрлаҫ юрату юрри, ҫутатать кӗмӗл уйӑх ҫути, ташлама чӗнет ташӑ карти. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шаплама ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтас. Ҫаврӑнать авра купӑс пӗрми, Чӳхенсе ларать ыраш пусси, Хаваспа ӗҫлет тӑван ӗрми. Купӑс сасси ай чун ӑшши, Купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, Ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, Купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, Ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Утса килтӗр-и, чупса килтӗр-и, Утса килтӗр-и, чупса килтӗр-и, Ӗҫӗсене пӑрахса пире курма килтӗр-и, Ӗҫӗсене пӑрахса пире курма килтӗр-и? Ҫунатлӑ вут купӑс сасси хӑй патне чӗнет асам тӗнӗнчи. Кӑмӑла ҫӗклет уҫать яри, епле аван-ҫке тус нумаййи. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чарӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чарӑн-ши? Илемлӗ хут купӑс сасси, тутлӑ йӑха татаканни, пурнӑҫа илем кӳрекенни, телей айне пултараканни. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чарӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чарӑн-ши? Ташламасӑр епле чарӑн-ши? Аннеҫӗм, ҫутӑ тӗнчере санран хакли никам та ҫук. Телей сунатпӑр чӗререн, ӗмӗрӳ пултӑр вӑрӑм, сывлӑху пултӑр ҫирӗп. Хаклӑ, юратнӑ аннене, кукамая, асаннене, мӑшӑра, тӑвана, тӑхлачӑна. Патӑрьел районӗнчи Ҫӑлатӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Вера Ивановна Александровӑна 61 ҫулхи юбилейпа чӗререн саламлатпӑр. Ӑнӑҫу тата пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма сунатпӑр. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр 1956 ҫулхи февралӗн 14-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫемьере вӗсем пилӗк хӗрпе виҫӗ ывӑл ӳснӗ. Пысӑк ҫемьере ҫитӗннӗ май вӑл пӗчӗклех ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Пирӗн анне нумай ҫул почта уйрӑмӗнче вӑй хунӑ. Халӗ вара Шупашкарта ача садӗнче ӗҫлет. Аттепе анне икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Эпир кун ҫути кӑтартнӑ ҫыннӑмӑрсене чун-чӗререн тав сӑмахӗ калатпӑр. Халӗ ачисем пурте Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Аннене ҫуралнӑ кунпа саламласа пире тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр, пурнӑҫпа киленсе, мӑнуксемпе савӑнса тата нумай-нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр санӑн. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан кӗрекӳ юратнӑ тата хисеплӗ ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Кӑмӑлу ырӑпа пуянлантӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Саламлаканӗсем Светланӑпа Альбина хӗрӗсем, Леня ывӑлӗ, Василий кӗрӗвӗ, Надежда кинӗ, мӑшӑрӗ, ҫичӗ мӑнукӗ Владислав, Дмитрий, Артем, Денис, Илья, Ефим, Ксения, пӗртӑванӗсем, хӑти тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ачаран пире ӳстертӗн, чун-чӗре ӑшши парса. Ыррине кӑна вӗрентрӗн, аттепе пире савса. Пурнӑҫра темле те пулнӑ, такӑнман эс пурлӑхра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, Эс ҫумман хӗрӳ вутра, ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ. Эс ҫумман хӗрӳ вутра. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ. Ҫурхи хӗвелтен те хӗрӳллӗ салама эпир Комсомольск районӗнчи Тури Тимӗрҫкасси ялӗнче пурӑнакан Петр Григорьевич Григорьев патне ҫитересшӗн. 1956 ҫулхи нарӑсӑн вунтӑваттӑмӗшӗнче Григорий Ивановичпа Агафья Сергеевна Григорьевсен ҫемйинче виҫҫӗмӗш ача ҫуралнӑ. Петр сакӑр класс пӗтерсен Шупашкарти тӑваттӑмӗш училищӗне платнике вӗренме кайнӑ, стройкӑра ӗҫленӗ. 1974 76 ҫулсенче Казахстанра салтакра пулнӑ. Ҫартан таврӑнсан агрегат заводӗнче ӗҫленӗ. Унтан яла таврӑннӑ. Икӗ ҫул комбайнерта ӗҫленӗ. 1979 ҫулта Кострома тӑрӑхне агронома вӗренме кайнӑ. Каярах ултӑ ҫул бригадир пулӑшуҫи пулса тӑрӑшнӑ. Фермӑра тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан та тепӗр пилӗк ҫул ӗҫленӗ. Сакӑр ҫул аннепе Валентина Григорьевнӑпа килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Пӗр самант та пушӑ лармаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх нумай усраҫҫӗ. Пур енчен те пире пулӑшса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн аннешӗн шанчӑклӑ тӗрев, пирӗншӗн тӗслӗх, тус-тӑваншӑн ырӑ юлташ пулнипе палӑрса тӑратӑн эсӗ. Тав ҫакӑншӑн. Малашне те ҫавнашкал тӗрӗс-тӗкел пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӗҫсӗр ырлӑх, пуҫарнӑ ӗҫсенче ӑнӑҫу сунас килет хаклӑ ҫыннӑмӑра. Илемлӗ юрӑ парнелесе кӑмӑлне ҫӗклеме васкатпӑр. Саламлаканӗсем Валентина Григорьевна, унӑн хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗ, мӑнукӗсем. Утса чупса пынӑ чухне сахалтарах такӑнар. Пурнӑҫ ҫулӗ пурӑннӑ чух тивӗҫлӗ утса тухар. Пулӗ-мулӗ ҫуклӑх пулӗ кӳренмешкӗн кирлӗ мар. Пурнӑҫ ҫулӗ тем кӑтартӗ ҫынлӑха ҫухатар мар. Атте-анне ялан пӳлме хисеплер те юратар. Ачисемшӗн ҫеҫ шутланӑ нихӑҫан та манар мар. Мӑнуксемпе савӑнтарар манас марччӗ ватлӑхра. Час-часах килсе ҫӳресчӗ ҫуралнӑ тӑван ҫурта. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Пӗрне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Ҫынсен чӑн мулӗ, сывлӑх атте-анне килӗ. Начаран калар, тӑванпа тӑван пек пулар. Утса чупса кайнӑ чухне тӑван патне хӑнана. Пыл-сӑрине лайӑх кӑмӑл пирӗн илсе каймалла. Тӑван лайӑх пурӑннишӗн пӗтӗм чунтан савӑнар. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса та тӑвансемпе пурӑнар. Савни патне кайнӑ чухне чечек ҫыххи пуҫтарар. Кашни кунах ӑш сӑмахсем юратап тесе калар. Кам пӗлмӗ-ши юрату вӑл пурнӑҫра пӗрре килет. Хыттӑн уҫҫӑн юратсассӑн пурнӑҫра телей килет. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Пӗрне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Ҫынсен чӑн мулӗ, сывлӑх атте-анне килӗ. Начаран калар, тӑванпа тӑван пек пулар. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Пӗрне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Ҫынсен чӑн мулӗ, сывлӑх атте-анне килӗ. Начаран калар, тӑванпа тӑван пек пулар. Ырӑ та телейлӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паянхи илемлӗ те савӑк кун кӑларӑм урлӑ ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра саламласшӑн. Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Шемек ялӗнчи 1955 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Елена Ивановна Матвеевӑна хӗр чухнехи хушамачӗ Карповӑна уявпа ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн аппа вунӑ класс вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Чӗмпӗрте комбинатра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1977 ҫулта кӳршӗ ялӗн ачипе Николай Матвеевпа пӗрлешсе Кивӗ Мертлӗ ялӗнче мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен доярка пулса тӑрӑшнӑ. Вӗсем йыснапа икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ ултӑ мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Кукашшӗпе кукамӑшне, аслашшӗпе асламӑшне мӑнукӗсем тунсӑхласа ларма памаҫҫӗ. Кирек мӗнле вӑхӑтра та ӗҫ тумалла пулсан пурте пӗрле пухӑнатпӑр, пулӑшатпӑр. Аппапа йысна пире яланах ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Аппана ҫак сӑмахсене парнелес килет. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл пек анлӑ, ута ҫулу такӑр, вӗҫес пӗлӗтӳ уяр пултӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ пире ылтӑнран. Салампа йӑмӑкун ҫемйи. Валентина, Юра, Саша, Марина тата Лизочка Чӗмпӗр хулинчен. Ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул, телейлӗ пуласлӑх сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Йышӑнса илсемӗр хӗрарӑма мухтар юрра. Ҫӗр чӑмӑрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатеҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Хӗллехи кун юмах тӗнчи. Вӗлтӗр-вӗлтӗр юр пӗрчи мӗн пирки пӑшӑлтатать, тен, сӳнми телей сунать. Хисеплӗ туссем, эсир те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх ҫынсене саламлас пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 номерпе шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме, саламсем ҫитерме пултаратӑр. Хаклӑ ҫынсене савӑнтарӑр, ӑшӑ сӑмах ан шеллӗр. Тепӗр кӑларнӑҫен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.